Kardom. Pini itum labangso live kevang nangkok ke, non la BJP along kedo Karbi atum kehangjo lapen kechonpro alam lapen RSS a-Karbi atum kechonpro ajok pini labangso live kevang nangkok ke halaso apotlo. Patumi itum JI sir, itum APHLC president pen press meet kedo aphuthak, RSS ataipo Surjya Rongphar kehai, alangli kaningje JI Kathar alam ningje chokchepiklo pusi pu. Si laso alam aphuthak si pini itum lam voiji lapen BJP atum lam voiji alam nang lahenlo. Je JI Kathar sir ke alangli ke Kuki atum aphan dak longle pegi pule alangli kaningje kali lagi. Alangli kaningje abang ke non kedo ha Manipur pen kevang atum aphan dak council atum din klongpek kami non amat aphan. Dak le mo toinoi pusi bang pu. Lasi labangso alam alangtum aphan JI Kathar le longle pegi ajakong ta ave. Longle kepegi ke council authority, council ma la CEM Tuliram Ronghang. JI Kathar sir kini ave hukum ave. Longle pegi pekpet ta council asonsi authority do. JI Kathar sir longle pegi lagi. Lapen Kuki atum vang olo pu ko-an ma ahok ahok ke Tuliram Ronghang ta chinilang ke Tuliram Ronghang kapaningje toi ke Bongo Sena pen RSS atumsi paningje toi alangliphan ke. Athe Bongo Sena arisim Bongo Sena aputula Tuliram Ronghang ke lake RSS Bongo Sena atum aputula. Halaso kopima kaningje nang halaso ateng masi alangtum kaningje nang no. JI Kathar nang menal adim le tika le longle chepek oi nang hem le longle chepek oi pu. To. Neli non pini la Facebook along live kevang atum aphan karju lapen comment kipi atum aphan karju kangtung lahenlo. Nangning nangchipidun noi lapen nang arjudun pame noi. Pini Uttar Borbil along 1972 ha Bangladesh pen a-refugee atum aphan 450 of Hindu Bangladeshi atum aphan din klongpekdet. Pini arni anta eviction etlo ma, latum aphan dak pen toi-etlo ma pu pini anta record avelang non. Halabangso record Tuliram Ronghang khai ta rat aphan paklang hai nangpo. Bangladesh aphan adim kepek ma, lapen la BJP along kedo Karbi atum ta labangso abang ke lam chepaklang nangpo non ma. Uttar Borbil along pini nangkeplek seti komatlo. Pini la Tuliram Ronghang kejalin, lason thot a-National Party nangkejalin atumsi pini ason keklemlo. Nangtumsi pini din klong kepek. Nangtumsi council charitang. Uttar Borbil along 307, kali 450 family Hindu Bangladesh ma din klong kepek. Halabangso refugee atum aphan din klong kepek ke komatlo tangte nanglitum National Party atumsi din klong kepek. Te halabangso atum aphan pini dak pen toi-etlo ma. Halabangso alam nangtum rat aphan lam klarsi pino nang BJP along kedo Karbi, lapen Team Karbi Anglong, Surjya Rongphar khai nang lam klarsi pi hai nangpo la. Jongsi plangple pute nangtum arpu pensi ano netum eviction klempo lahai atum anta. Lake law ateng si eviction klem nang. Citizen pidetlo nangtum tangte. Latum aphan dak Indian citizen pu nangtum tong nang council nang pidetlo mante. Halabangso alam non rat aphan klardak pen pachini thek nangpo. Lason nangthaksi West Karbi Anglong 18 polling station, Nagaon district, pangrum pondet. Non ke a-boundary ko-anlo, district boundary konatlo pulo tangte Vothatlangso dolong. 18 polling station pulo tangte isi MAC constituency lo lake. Isi MAC constituency si lutdun choklo. Halaso alam aputhak pini anta nangtum lamthe chepaklang hai he. Labangso alam kidip ji aphansi JI Kathar alam kaningje chokche pusi Surjya Rongphar ta kaningje. Nangle ta hala 18 polling station pini Nagaon district, Kampur Circle of ACS officer. Alangli alam kaningje kang lake pini pen ke dak ke Nagaon district lo. Aso dolong an ke. Lahenlo boundary pu anta ningje kanglo. Neli pu alam nangtum social media theklonglo. Hala Facebook along ketok prai atum he. Atum theklonglo. Ipol nangtum nangho ningje dak ke. Ko-an bak si nangtum khei kachinghon mati. Nangtum kaprotect ke RSS Bongo Sena si nangtum kaprotect. Netum ke inglong aso. Netum inglong aso ako ka Sixth Schedule masi inglong aso Sixth Schedule dak ke. Ha Bangladesh pen kevang atum dak din klong pek nang kali. Netum ke Kuki atum aphan din klong pek nang pen netum JI Kathar sir ta. Non atum sungdetlo non nangko ke lake isi humanity. Kanghon kangjinso dosi, non amang atum isi detention camp isi relief camp ason di pinot. Lamati. Lasi lahai alam pen ke rat aphan, lapen khei mong pachar akam ke la RSS, Bongo Sena atum alam pen ke nangtum klem lagi. Non khei alam dolang lake. Pini arni Karbi Anglong nangkapacharlo ta labangso National Party atumsi Karbi Anglong asong angbong nangkapacharlo dei lake. Non Tuliram Ronghang ta lason klem do nangbomlo. ASDC ahut ta lason khei angbong pacharlo ke la National Party atum, la RSS Bongo Sena atum ajoine pacharlo nang. Non ta la Anglong asong angbong pacharloji aphan lok si alangtum kam keklem. Ke non damchupon ni hala ma ko kaprek dei. West Karbi Anglong Kheroni along PGR, VGR kedo ha Bihar pen kevang, Rajasthan pen kevang, UP pen kevang atum aphan eviction ji aphan kepatengneji aphansi pini abangke hala J I Kathar sar ason kaningjedun pu alam pusi alangtum lam kevan dei. Nangtum jongsi nangmena det, nangmena along chinghon duk pute hala PGR, VGR along do dak Uttar Ori ta dolo. Hala West Karbi Anglong ta dolo, Vothatlangso ta dolo. Ipo latum aphan pini eviction klem pada kente. Nangtum an jongsi longle kepek kangtungte pute ipo la pek ke atum aphan. Non-tribal atum aphan, non-tribal Bihari, Bengali atum aphan ipo la longle pek kente. Nangtumsi longle kachojor atum, Tuliram Ronghang kehai, Horen Sing Bey kehai, Surjya Rongphar kehai, nangtum longle kachojor mafia nanglitum helo. Khei kachojor, khei kapavir atum nanglitum helo. Neli nangpuji pu abangke. Lapen non kipuji abangke, Diphu railway station along, Diphu railway akung kedo, railway land. Halabangso longle, pini arni ta non-tribal Bengali Bihari atum aphan dopiklo. Ipo la pini arni eviction seta kente. Hala ade kangtang kangtang, Facebook along ade kangtang kangtang ipo la klem kente keso.